y me lo he dicho una y otra vez. Sé que las cosas tienen que cambiar, porque a este punto todavía no sé si es que te importo, todo te da igual. Y yo que trato siempre de acercarme, de contenerme y mantener la calma, porque entiendo que somos humanos y nadie tiene la verdad en sus manos. Así que trato no tocar el fondo por precaución, guantes de seda para no arañarte el corazón, callarme cuando a veces tengo ganas de reventar, pero el silencio sería más inmenso si tú no estás.